mensonges sur des dunes instables, pensant que le sable du désert allait leur servir de fondation. Mais même les mirages ont une fin quand le soleil tape trop fort. Ici c'est le Maroc qui parle, avec lucidité et mémoire. Ils se disent bastion des peuples, voix des opprimés, mais à l'intérieur les jeunes crèvent dans l'ennui, l'exil ou la prison fermée. Ils dénoncent les autres pendant que leur vie le manque d'eau, pendant que les fils pour un visa s'étendent jusqu'au tombeau. Le pétrole coule, mais pas dans les foyers. Le gaz s'exporte pendant que le peuple rêve d'un billet pour s'évader. Ils insultent le Maroc comme si ça leur donnait de la valeur, mais la haine ne construit rien, elle fait juste durer la douleur. Ils disent le Maroc est faible, divisé par ses régions, mais chaque fois qu'ils creusent la fracture, c'est l'unité qui résonne. C'est la fin de leur monde, leurs mensonges, leurs paroles creuses. Ils tombent un comme les masques qu'ils osaient porter. C'est la fin de leur monde, et le Maroc reste debout, car la vérité ne meurt jamais. Elle traverse les siècles, elle s'impose par leur économie repose sur du vent, des rentes et du bluff, pendant que les généraux s'achètent des villas sur la côte d'Azur sans un seul œuf. Ils braquent les richesses, parlent au nom d'un peuple qu'ils n'écoutent pas, et chaque printemps c'est une autre promesse qu'ils effacent d'un pas. Le tourisme est mort, l'image floue, l'ambassadeur déchu, mais ils rêvent encore d'un leadership qu'ils n'ont jamais eu. Le Maroc bâtit, investit, relie les rives par des ponts. Eux construisent des murs, des discours et des mensonges. C'est la fin de leur monde, de leur empire de poussière. Ils ont trahi leurs voisins, leur histoire, leurs frères. Mais le vent tourne et même les dunes changent de forme, et le Maroc s'élève pendant que s'enfonce dans la norme. Il se dit soutien des Palestiniens, mais n'envoie que des mots, pendant que le Maroc envoie du concret, de l'hôpital au kilo. Ils parlent d'union africaine mais rejettent leurs frères maliens, et même dans le Maghreb leur siège reste vide, sans lien. Ils veulent diviser l'Afrique mais se retrouvent seuls à l'ONU. Leur seul allié c'est le brouillard, la rancune et l'inconnu. Ils isolent leur pays en pensant isoler le Maroc, mais c'est leur avenir qu'ils enterrent à chaque fois qu'ils bloquent. c'est la fin de leur monde. Leur voix tremble, leur foi vacille, leur peuple cherche un phare, et c'est le Maroc qui l'observe immobile. Tant qu'on reste debout pour qu'on parle vrai, qu'on marche droit, on laisse l'histoire juger, elle ne ment pas, elle voit tout. Le TGV fonce, les satellites s'élèvent, l'Afrique s'ouvre à Casa pendant qu'Alger replie son drapeau. Dans l'ombre de ses faux débats, le Maroc investit, forme, accueille et soigne, accuse, méprise, puis pleure quand l'avenir s'éloigne. On n'a pas besoin d'insulter pour grandir, notre royaume parle par les actes, pas les soupirs. Ils rêvent d'une guerre qu'ils ne peuvent pas mener, nous on rêve d'une paix qu'ils ne veulent pas signer. C'est la fin de leur monde, leur empire de sable se fissure, ils ont joué avec le feu sans voir venir la brûlure. Le Maroc avance, solide fidèle à son roi, leur jalousie devient poussière car la lumière ne se combat pas. Ils ont voulu nous salir, nous diviser, nous affaiblir, mais chaque attaque nous a rendus plus forts, plus unis, plus à construire. C'est la fin de leur monde, et le début d'un royaume que rien n'arrête, pas même leur haine, trahison, rancune, mensonge. Leur fondation craque, mais le Maroc, lui, trace son avenir sans jamais regarder en arrière.